Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiedliwości, Słońce, Chryste, gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niech ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni. Kiedy nam dajesz czas sposobny, pokutą natchnij nasze serca. Nawróć dobrocią grzesznych ludzi, znoszonych długo, z cierpliwością. Pomóż okupić szczerą skruchą bezmierne winy wobec Ciebie. Większe jest od nich miłosierdzie, przez które grzech odpuszczasz wszelki. Dzień się przybliżył, dzień Twój, Panie, a Jego blask odnawia wszystko. I wielka radość nas ogarnia, bo w Nim znajdziemy Twoją łaskę. Boże, jedyny w Trójcy Świętej, niech Tobie będzie cześć i chwała. My zaś, przez łaskę odrodzeni, wielbimy Ciebie nową pieśnią. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże, albowiem Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Rano przedstawiam Ci prośby i czekam, bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie, nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy zło czynią. Zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Ja zaś dzięki obfitości Twojej łaski wejdę do Twojego domu. Upadnę przed świętym przybytkiem Twoim, przejęty Twoją bojaźnią. W swej sprawiedliwości prowadź mnie, Panie, na przekór moim wrogom. Wyrównaj przede mną Twoją drogę. W ich ustach nie ma szczerości. Ich serce knuje zasadzki. Gardło ich jest grobem otwartym, a języki mówią pochlebstwa. Ale wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich, niech się Tobą weselą, wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, pobłogosławisz sprawiedliwemu łaską i okryjesz go jak tarczą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże, Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, i majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą, a Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Teraz więc, nasz Boże, dzięki Ci składamy i wysławiamy chwalebne imię Twoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże nasz, wysławiamy chwalebne imię Twoje. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Oddajcie Panu, Synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański zagrzmiał Bóg Majestatu. Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny, głos Pana pełen dostojeństwa.
głos Pana łamie cedry. Pan łamie cedry Libanu, sprawia, że Liban skacze jak cielec, a Sirion jak młody bawuł. Głos Pana miota ogniste strzały, głos Pana wstrząsa pustynią, Pan wstrząsa pustynią Kadesz. Głos Pana zgina dęby, ogałaca lasy, a w Jego świątyni wszyscy mówią chwała. Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan udzieli mocy swojemu ludowi. Pan pobłogosławi swój lud pokojem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwielbiajcie Pana w Jego świętym przybytku. Jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo razem z jego mocą. Zgładźmy go z ziemi żyjących. A jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią. Bada sumienie i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją pomstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam moją sprawę. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią Jego zostaliśmy uzdrowieni, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości. Kto idzie za mną, nie chodzi w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto idzie za mną, nie chodzi w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia. Niech będzie błogosławiony Jezus, nasz Zbawiciel, który przez swoją śmierć otworzył nam drogę zbawienia. Módlmy się do Niego. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Miłosierny Boże, Ty przez chrzest obdarzyłeś nas nowym życiem. Spraw, abyśmy coraz bardziej upodabniali się do Ciebie. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Daj,
abyśmy dzisiaj życzliwie pomagali potrzebującym, a czyniąc im dobro, znaleźli w nich Ciebie. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Wspomagaj nas, abyśmy czynili to, co dobre, szlachetne i prawdziwe, i zawsze całym sercem Ciebie szukali. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Przebacz nam łaskawie grzechy popełnione przeciw bratniej miłości. Daj nam jedno serce i jednego ducha. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty z niewysłowioną hojnością napełniasz nas błogosławieństwami. Spraw, abyśmy porzuciwszy złe przyzwyczajenia, rozpoczęli nowe życie i w ten sposób przygotowali się do udziału w chwale niebieskiej. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.